Hong tung kum thak 2015 sungah hih lai munah hong pai mimal kim in ah Topa kum thak thuphate sang ciat ta hen. Amen. A le tawm khat tua i lasak pen hoih sa mahmah ing. Ka tangval tung lai ka saksak uh in ah, en i sak lungnopna pen ka nuntak sungah lungnopna bang hun a ngah ka hiam cih leh, Lai Siangtho Bible study in ah thu ngen a ka ciah lian leh Topa min phatna la ka sak tua hun sung pen ka lungnop hi pen hi. Topa min thang ta hen. A le tunin pen dena hong kimeiset kha lo. Ka ompihte uh tangval nih le nungak sinsen khat hong pai pin. Kong lah lo ding pen pammaih sa mawk kai ve. Amau ding ngam deuh ciang lian ding ding. Hanpi, ka ciang a lun ding. Na mai zum lo tak na ding uh. Amau teng pen pawl dang vive hi. Tua hi na kong zat uh ciang amau zong lawk takin hong pai hi na. Tuni kei thugen ding hi ka cih leh, aw, tua hi na pai hi ve. Hong ci ve. Tua hi na amau pen tangval lai, nungak val lai hi man, nungak lai hi man. Nungak val lai va ci kha. Nungak lai hi man na. A mel le a min teh pai ta na ciamteh sak. Phung message tawh na khak uh. Tung dang ai na tu. Kei zong pen den na nasem ding department khat ah siam tawh hong forward den na. Tek tang ci kha ziau ka na. Ang tua ka taktak a ka lungsim tek lo ai maw. Ka sam ka kansak pen bang hang hiam cih leh, ka sam kang le pen palik ten man thei lo. Tek ta hiam ci ding tua ka deihna ve. A lam khat pan ka deih lo leuleu a, nasep siau liang tek ta ciang kideih lo dia ciang. Nasep ka siau ciang ka sam me cin sam bom za zo tina. Nasem siau tua ciang a ka nasepna munte nungak ten lim et mahmah lai sa. Tua ciang tua pen ka dip hong ka leuleu ka lawmnu na hong tan lo sin nei ding pen lah dah leuleu. Tua hi koi koi a nasepna mun a pen sam kang lo a khangno theithei kiden man tua mun a ka view ciangin a sam bom za tak zo tin tangval kum 30 gual hong kisa zel hi. Tua ciang nasep ka siau ciang pen nga hamtang kai ve. Topa minthanna tang ta hen. Ka vei ka langlam lai update ni nga sung zang. Update ni nga sung pen cim lo ka cia video khawng en zel kha. Ka mit kham luai ka cing ngat sawm. Ka cia update sawt luai na sem meimei nuam ei ci kik leuleu ke. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Ka cia na update nisim a update nga nasem lo a inn a ana om ten zong an le tui mah nen Topa in a kem veve Topa minthanna ngah ta hen. Tunin pen na Topa nasep ding ciang kei tek tang i cina. Ai hang aituam nasep ding ciang a kitangvalsak kei bang lian kai ve. Aituam nasep ding ciang kitangvalsak mate. Ina tun nai 10 le nai 2 sung OT nai 2 sem nai 10 OT nai 2. Tua pen nai 10 le nai 2 sung na sem. Tua pen sep zawhna thang pia Topa minthang ngah ta hen. A nungkal sung pen tawm phot ka thang pia na zingsang home cell nei ve, home cell ciah siam mu tawh ina hong makai cin makai. Ka ciah ciah tawh kam dan nuam pha lo. Zingsang ka tho le ka lupna hong kipei pian. Aw ka thabei lam bang na thei lo zen ka. Thabei lam zong a thei lo a Topa natna le pumpi a ding nasepna hong neisak Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tekta te hong ci lian cin ka heh saw ding. Sia nang no bang tekta te ci lian kei tek na lo. Pasian na sem zo lai ci se. Ai hang amah le amah la tek kisa zel ci dan kan maw. Kei zong tu lai te na nasepna lamah tek kisa lo maw. Tangvalte sep zawh khat pen sem zo lai kisa ve le kai na ci dan maw. Bang vai te le pawlpi sungah department pan mun let ci khawng pen amah khangno tampi om ta le ciang khangno teng tang ziazia ding mate. Panmun i let ciang pen tha kingah. Ei, kei bel panmun ka let luang tha ngah veve. Mate. Thugen ciang tha ngah veve. Thugen kisawl le tun zong khat om lai mun khat pa sia pan sia khat ina sia hun na ngah leng zong ve ciang. Ei ka hun ka ngah ciang na kei hun report kik zong e ci kik veve ka. In tua dan na Topa nasep pen nuamsa, thugen zong nuamsa, ka cidamna le maw. In ka ha pen zan hala ong na hi a tunglam pen. Tua haza khong nuina muam pen zong muam ka ve. Zani ciang pen kei le kei kisei cia lo ka cia pakam kiang a bel. Saya ka hih theih kei le ong nat zawk kha le nang zangin ci siam tawng zong na si. Ayang zani tak siam tawng message le len zan hal hi zen. Ka ha pen nai la hang tu ciangciang pen hong nop tuam tu dan ka bat le hong sem zo ning ciang ka message lian a kipan ka ha pen na nawn lo. Topa'n pan na ngah ta. Amen. Hun bel sawt zang kei ning ka ciang la ka gen ding te ka khit lo la ka lungnuam bak e hang. Minute 45 sawt pen maw. Nai lam pan 45. Ci ni na. Hale hih kong gen ding thu pen dena Lai Siangtho sungah i sansa upna te kiptang a len ding lungdamna thu, dede lungdamna thu ci mate. Tua tawh kisai in ah hih i sansa upna pen mi tampi in ah phawk lo in ah tunin kong gen nop thu diak pen tua hih ka na kei le pen diagram tawh suai ding in ah hoih taka computer tawh control ding hi ding ka ci hi na, ka hong na pian ciang ka lungsim hong bei pian na, tua teng thei lo. Tua pen tulai upna paizia hih Seventh Day thuman pen mi tampi takten a langpanna te tawm khat hong gen nuam ka hi ve. Tua tek sai na hih dispensation ci na, dispensation pen hun khenna hi na, Lai Siangtho sung hun khenna om lopi khat pen hih Sabbath kiukiau mi tampi takten a taih nop man a hun khenna hong zang hi. Tua hun khenna sungah upna gupna thu pen piancil lai in ah singgah na ken cih gum hi. Tua ciang Noah hun ciang ah tembaw tawh gumkhia hi. Jesu hun ah Jesu sisan tawh gumkhia hi cih pen hun hong khen uh hi. Tua ciang ah Pa, Ta, Kha Siangtho hun pen, tu hun pen Kha Siangtho hun ah Ta hun le Pa hun hi lo hi cih thute mite in gen hi. Buanman a kam lai in ah 1990, 88, 87 pan 90 kikal hi in ah buanman a kam uh. Tua in ah pumva, lo phei le phone na kei le sia kip ti thua in ah. Tua mun ah Sia Ngul Khua Mang pen amah Zolai sang siapi pen sia na ngah in ah. Amah tu lai pen kum 60 khawng pha ta hi. Sia Kip tawh ko kithuaina Bible study pia. Tua le Sia Ngul Khua Mang pen Sia Kip in pia, a piak ciang amah pen zong teek ta in ah bangci dia, a lungsim pen a nge pian ta ci ni. A gensa khat pen ciamteh thei nawn lo dong kikkik. A tut kikkik ciang a Sia Kip in ah a mai san tei ta in heh pian a gensa sa dong kik maw ciang. Tua mun a zong Bible study piak te i lungduai dia kisap zia maw. Ka ca Sia Kam nang tavuan la len la ken khuathum lam tavuan la vang nang khuanuai lam tung ci. Ken khuanuai lam tavuan la pah. Sia Ngul Khua Mang. Aman dispensation hun khenna pen tua AG ten Sia Vum Nang in a na hih diagram tawh na kem a le. Ken zong tua kem sim khinkhian hi ta le. Tua le Sia Kip a gen kem tua nial kei kei tua ciang a. Tua pen, tua le ken zong aman ke, amah gen saksak. Tuate nang khin ta maw pa ma cin he. Na lung a kim na cin ma. Ei, tua na diagram pen ken zong he khat na nei ni na cin. Tua diagram bang lian le a Lai Siangtho a kituah lo na ken proof ka gen ciang a. Kam khat zong pau nawn lo. Siapa aw, tua nong gen thute pen hih Seventh Day hong om cil lai in ah, hong om cil siaten tua dan lian nong gen hi leh Sihzang buk pen Seventh Day hi lo hong ci hi a, maw ka leh. Cassette bang nei leng na na khum ding a tawh maw, tu dong hong ding a. A hang kei ka hih man a ka kiphat nai lo in ah, tua hun lai in amau tua diagram te zong na nei nai lo, hih nai lo ahih man ah. Tua ciang Vangte zong e phone a sia sia tua Sia Kham Khen tua kei tua gen in. Tua Vangte amah nungak nupi la khat a kiteisak mahmah Luseite lamah a na pai den khat in. Tua zong tua dispensation vai ta kikum in ah. Kei pen a neu pen service tawm pen ka hih ciang a, kei pen kisuang pen pau ngam lo. Sia Siang gen, Sia Khen gen. Lungkim thei mah lo tua ciang. Tua le ken hong pan ning e cin ah. Bang tua mi phiu tawh a tin ah tua diagram ka gen leh kam khat zong pau nawn lo ve. Tua hun a Sia Siang bang in a muang ve na, section a pa pa ma pa pa Sia Kap pen Bible sa biak a ka muang pen cin na na gen kei tung a pen gen lo ma lawmte tua sa kik ka cin am na kei le kei kiphat ci lam bang na na la kei un la. Kha Siangtho in ah i upna i lawmna tungtawn in ah na hong sem hi. Kha Siangtho in ah pilna siamna a nei lo khat zong na a zat thei lua hi. Kei zong pilna siamna nei keng. Mate, mi bang a kicing pen hi tuan kei, Kha Siangtho hong zang thei lua. Tuni in ah kiteelna zong hi. Note Pasian hong zang nuam hi. Topa in ah na hih theih cianna pan ah Kha Siangtho vangliatna tawh ki-ap lecin hong zang lo ding hi ci kong hanthotna hi maw. Tua ahih manin ah kei kong kiphat nopna lampang in ah nang tuat kei un. Tua in ah tuni in tuate Kong sun ma in ah kei zong ka aw a teek ta hiam, a aw a kita hiam cih nong theih nading in ah guitar khat tawh la khat sa dah ta nuam ka hi. A le ka la lon ngah khat maw, ka tangval lai tak a. Tua pen AG Sia Kha Lian Kham teng khan lai a, tua pen Sia Thang No te pawl tawh kithuah in ah, amah bang ngap nuam lua in ah, effort na khawng hong nei in bel sa ko lam. Tua ka sak. Tua ciang tau leng, effort khawm piang in ah, dim hi lai. Mi khua 20 bang kipawlna, tua tua khatna ngah dong ka hi. In cassette ka na ngai, ka khuapihte bang, hong simmawhte bang na. U Kap, na aw pen na sim aw kei. Hong ci sa. Ina tua la pen siang tawh ina, ai thei bang ina, lep sa i kei maw. Music na lep sa ka la. Guitar a kingah dia, i hall uh guitar a thak maw, zat nai lo maw. A thak sinsen maw zat. Nopna hong pia thei kuam dia, kuamah Jesu bek hi. Lungnopna ka zon hang kuamah tua ka zo keng. Ka thugen tawh kituak lian bel, kituak le hang, Pasian min ka phat lo zaw pen. Malaysia kong zaw, nung ngen bel a, chokil lam a phatsa na, sawt pian na, phat lo. Leitungah lungnopna hong pia thei a om diam, lungkham sinkhamna hong tuam ci, lungsuan dana tawh ka nunna beibei Topa keimah hong et hi. Topa Jesu kiang ka zot ciangin lungnop ka damna ka ngah ta a. Tua Jesu kiang a zuan te khempeuh nuntak tawh nunna a hi. Leitungah lungnop hong pia thei bangmah om kei, lungnop kicinna Jesu hi. Jesu a umte nuntakna ngah ding nang zong tu-in hong sam la. Topa Jesu kiang ka zot ciangin lungnop ka damna ka ngah ta. Jesu kiang a zuan te khempeuh nuntak tawh nunna a hi. Nuntak tawh nunna a hi. Hale. Jesu hong hotkhiatna thute pen i zaksa hang gen kikkik ding, zaza ding ci. Mate. Tu-in ah thugen khat peuh a siam penpen gen le zong ka zaksa hi e ci-in kiluksuk sang ziauziau mate, i vut sang ziauziau mate. I zaksa khat pen bel nuntakpih lo zel kha ahih man zong tua i zak kikkik ding kisam mate. An zong i nek ciangin ah i gilkial kik in ah ne zel, i tha dim kik zel in mate. Tua ahih manin ah tuni-in ah kha thu ah zong i zaksa thu ahi hangin ah ne zel ding, gilvahsak zel ding kisam hi. Tua leh tuni-in ah, dena gupna thu i cih pen leitung piancil a kipan a gupna thu hong piang hi ci-in ah a masa in phawk ni. Adam le Eva hong mawh phecin ah hih leitungah gupkhiatna geelna pen hong om khin cih pen i muh ding kisam hi. Hih gupkhiatna tawh kisai leitung piancil pan ah gupkhiatna hong om ahihna, Jesu sisan tawh Adam le Eva in zong gupkhiatna hong sanna ngahna pen eite in i phawk ding kisam hi. Tua pen Piancil sungah maw, Piancil sungah na kilang hi. Piancil a lian 2 sungah na om hi. Tua pen savun puan, Piancil a lian 2 sungah savun puan silhsak ci ve maw. Tua savun puan silhsak ci-in ah Lai Siangtho in a na gen ziau ciangin ah mi tampite in tua savun puan a cih pen bang hiam ci-in ah ngaihsun uh hi. Savun puan a cih pen tu savun tumul puan na hi. Adam le Eva in ah mawhna hong lut ciangin ah tua savun puan pen a silhna pen a hang bang hiam cih leh tua tusi tawh mawhsutna zat kul ahih manin ah Hebru a lian 9 a neu 22 ah si kibawl lo in ah mawhmaina om lo hi a cih tungtawn in ah leitung piancil panin ah si buak kul hi, mawhna sut kul hi. Ahi hang mawhna hong lak pen Pasian thukham hi. Tua pen i tel ding kisam hi. Mawhna hong lak Pasian thukham hi, tua Pasian thukham in ah i mawhna hong silsiang thei lo ahih manin ah Pasian hehpihna le Jesu sisan tangah a kizang Jesu hong sih ma in ah tusi tawh mawhna hong sawpsiang hi. Tua hangin ah Efesa lian 2 neu 8 ah hehpihna hangin, eite upna hangin hehpihna tawh gupna i ngah hi ci-in ah Paul in ah na na gen hi. Tua ahih man gupna i ngahna pen i gamtat pha a kihel kilkel lo, i lungsim sungah i mawhnate thumin kisikin, tua i thum i kisik mawhna pen Pa hehpihna le Jesu sisan ah mawhmaina hong pia hi. Tua ciang pen gamtat pha a pha hi le pha lo. Tua pen Mangte mah ci justification by faith ci-in ah upna hanga diktanna na ci-in ah i gamtatna a kihel kilkel lo gupna pen upna tawh Pa hehpihna bek tawh gupna i ngah. Tua upna hanga diktanna pen gamtatna kihel lo hi man hi. Tua pen Adam le Eva in ah hong sang pah lian hi. Tua pen leitung piancil pan hong kipan khin zo hi. Tua hawsia tampi takte in ah leitung piancil in ah upna tawh gupna kingah hi nai lo in ah singgah ne ken a cih a nek loh man ah gupna ngah hi ci-in ah sia tampi takte in hong sang uh hi. Sia tampi takte in hong gen uh hi. Tua pen man lo hi. Jesu pen leitung pen hih dan tuan leng Jesu pen leitung a phel langkhat pet bek honkhia sa in a phel langkhat pen Jesu honsak zo lo hi. Tua pen Jesu sia Kip Pau le Jesu neu seh lep lap lua hi. Mate, neu seh lep lap lua. Tuni pen Pasian nipi ni hi in ah zing ciang pen nipi khuavak ni khat ni pen sia Kip in a gen ciang mah ci. Mite in amau hi eite zanglamte bang ah Sani ni pen ni no ni ci pen no cih ciangah a pi lo mate a no suak cihna hi in ah Sani ni pen ni no ni ci lep lap ci. Tua ciang Sunday ni pen nipi ni ci ngem ngam ci. Tua man Pasian thu ah Sani ni pen nipi ni a pi hi zaw in ah Sunday ni pen ni no ni i cih zaw ding pen ci lo mawk hi ci. Tua man hih pen Lai Siangtho sung piancil pan kipan hi. Gupkhiatna pen Israel-te Mosi-te hun ah zong thukhen pawlkhatte in Pasian thukham 10 tawh na uk toto na thukham tawh gupna na pia toto hi ci mawkmawk pen. A tua pen a Lai Siangtho en leng Siampi a lian 5 a neu 5 ah en lehang mi khat in a mawh ciangin ci ve. Jesu sisan, Jesu a taktak kikhai nai lo ciangin ah Jesu limcing si ahi. Tusi, vakhu si, amah a zawng pente hih zawh ding, vakhu pen pek khat zong man lo ahih ciangin ah vakhu si zong kizang thei maw. Tua kawlgit na dongah kizang thei. Tuate hong la in a nisim nuntakna biakpiakna uh ah a nisim mawhnate hong sut hi ci ve. Siampi a lian 5 a neu 5 pan na simsuk le cin thukham gamtat pha peuhmah tawh Israel-te Mosi-te zong na kalsuan lo in ah a mawh ciangin ah Jesu sisan paulak Pa hehpihna na ngenna, a nisim mawhna uh na na phum den, na na sut den uh hi. Tua ahih manin ah Israel-te hun a, Mosi hun a, thukham gamtat pha tawh gupna ngah hi a cih pen dawimangpa kawl ngian hi ci-in na na phawk un. Mite in kawl ngian pen pha lua i cih a, dawi sangah kawlte ngian phasak zaw lai. Tua ahih manin dawimangpa kawl ngian ci. Tua ahih manin ah dawimangpa kawl ngian pen eite in i phawk ding sang hi. Tua ahih manin ah hih tengah Israel mite Egypt gam sungah salong tan uh pen a kipatna pen Joseph sal ah a vom ciangin ah a nu a pate tawm gen pah le 70 val tua tengah hong om, tua kum 400 le kum 30 bang hong hih tak ciang khang li khang nga bang kizom in ah amau zong tampi tang pha tha. Tua laitakin ah amau milim biate khut nuai-ah om ahih manin ah nipi Sabbath-te zong zang thei lo, thukhamte hoih takin zang thei lo ahih manin ah Sabbath cihte zong thei nawn lo, palsat maw. Tua ahih manin ah ei hih Malaysia omte mah bang mate khat veivei i off day ni pen nipi ni hi thei lo mate, nipi i zatna phang hi thei lo. Kei bang, kei off day dang la leng pen nipi ni a ka lo kik tektek uh cih dan hong hi mawk hi. Tua dan amau zong nipi pen palsat, amau ut thu tawh hi thei lo ahih manin ah a to uh pen milim biate hi mawk ahih manin ah kum 400 le kum 30 sung panin ah Pasian in ah hong kaihkhiat lian ding ciangin ah Jesu sisan limcing tuu hong gosak hi. Tua tuu hong gawhsak pen Jesu singlamteh tunga hong kikham lian ciangah limcing ahihna pen a ciat tampi tak hong omsuk pai. Tua bang ci ta, a guh kuaitan lo ding. Jesu singlamteh tung hong kikham in a guh kikuaitan hia? Kikuaitan lo. Tua Egypt pan na hong paikhiat ni un ah tua a gawh uh tuu pen a guh kikuaitan lo hi. Tua ciangin ah a sa pen muat lo ding, hangkeu ding ci ciangin ah tua a sa muat lo hangkeu cih limcing pen Jesu a sa a muat man bang ci, thokik hi. Tua limcing ding. Tua ciangin ah a sa le singteh khate huankhawm nading a cih pen bang limcing ahi a le? Jesu tawh kizom den. Tua ciang nahteh kha pen Egypt gamah a thuak uh genthei hamsatna limcing. Mate, tua bangin ah a sa na huansak hi. Tua ciangin ah inn khat a tawmte inn nih kipawlna nading ci. Mate, tua ciangin ah a sisan pen Israel mite bang tungah tat hi. Tua bang tung a tatna sisan khempeuh pen vantung mite namsau tawh nusia in ah bangci, sisan a tat lohna khempeuh, a ta upa khempeuh vanmai mangsak hi. Nung in ah Pa Kam in ah ta itna thu gen ahi ve. I tate i neih sunsun, ta khat i neih zong ki-it mahmah. I it penpen i ta upa pen ahi ve. I gam luah ding mate, i ta upa pen ki-it pen hi. Tua ahih manin ah vantung mite in zong tua a it pen ding uh a ta upa pen vaksak pah hi. Tulaitak i ta upa pen hong kivakmai mangsak ding, hong kithahsak ding cileh bangzah ta in ah i lungsim neu ding mate. Tua pen a ta upa pen sisan bangtanna khempeuh ah a ta upa pen in ah kivat lo suahtakna ngah hi. Tua Israel mi khempeuh in zong tua suahtakna ngah hi. Tua pen Jesu sisan limcing ahi hi. Tua ciang tua tuusa zingsang a kuan ma-in ah, a vai kuan, a paikhiat ma-in ah ci ni, tua tuusa neu hi ci mate. Tua tuu pen Jesu limcing hi. Tua tuusa neu ni, tuu sisan tawh hotkhiatna hong ngah ni a kipan, Paikhiatna lian 16 pan na na simsuk le cin ah, Pasian in a sawt lo in ah Sabbath nite na kisinsak pai. Bangci kisinsak hiam cih leh, ni guk sung manna muh khiat in ah, ni khat kham ding pen ni khat kham bek pia. Ahi hang, ni nga ni, sangkah ni nga ni in ah, ni bangzah kham pia ta, ni nih kham pia. Ahi hang pawlkhatte in um lo in ah, ni nih kham, ni khat kham a lak ciang in ah, a zing ciang khiat hia le, khiat lo. Tua ciang a nidang ciang in ah, ni thum ai bang khawm in ah, a khop ciang in ah bangci, muat leuleu. Mate. Tua pen Pasian in Sabbath ni siangthosak ding na kisinsak pah ahi ve. Milim biakte khutnuai ah no Sabbath ni zang thei lo, Pasian thukhamte zang thei lo na hih man ah tun kisin vo leh cin kisinsak in. Pawlkhatte a um lo teiteite Sabbath ni khawng singtom in pusuak in amau kui kut ah na sem bang ci ta. Pasian na thanlum. Bang hang thanlum? Tua hun nunung a limcing ding a, ci-in ah Paul in ah Korintu masa lian 10 a neu 4 pan na simsuk le uh cin, hun nunung a te a ding limcinna in ah Israel-te thu a kil hi na ci sak hi. Tua ahih man tuni in ah Topa Sabbath ni thupha a zang te khempeuh tungah Topa in a thupha namkim pia ta hen. Gupkhiatna le Sabbath ni kizom hi. Jesu hong gupkhiatna le itna pen Sabbath ni tawh kizom hi. Tua Sabbath ni thukham nambat 10 lakah khatna, khat lakhia in ah, gentehna in guk tangna i guk loh manin ah gupna i ngah pah hia? Ngah pah lo. Ahih kei leh, tua hi leh i guk manin ah gupna i ngah, gupna i tan pah hia? Tan pah lo, a tan thei. Mate, tua ahih manin ah Jesu gumpa pa a sang khat in ah gupna i ngah zawh tak ciang, i pianthak zawh tak ciang in ah, tua a piangthak pa in ah a pianthakna pen Sabbath zuihna tawh, ahi zong nu le pa mawhna bawl lohna tawh, ahi zong guktak lohna tawh, ahi zong a nuntakna tawh hong lakkhia ta hi. Tua a nuntakna tawh hong lahkhiat in pen a gupna, a ngahna hong kilangsak hi lel. Jesu pen i pasal bang hi. Nupa tawh, a lawm kingai tawh genteh bang ni. Thangno na mu le na kisuk kei la maw. Tangval thangno kici tawh, nungak khat pen lun lek a kici maw. Tua thangno pen, amah pen arsi ahi ve. Lun lek pen, gentehna in ah tuiphum ci bang ni. Thangno le lun lek pen, thangno in lun lek a kitenpih nading in ah thalawh lo ahi ve. A nikte in a puansilhte zong a sawpsak lo. A lun lek in zong sawpsak tuan lo. A lungsim hong kingai in ah hong kiten. Hong kiten tak ciangin ah bang ci? Tua lun lek pen nidang a nitumna lam a lo kuan ahih leh thangno lo pen nisuahna lam leh thangno lam a hong kuan ta. Kal khat a suan sim a, kei thangno zi hi, kei thangno zi hi, zi hi, zi hi. Kal khat a suan sim a pen a gamtatna tawh thangno zi ahihna a lak ta hi ve. Tua thangno zi ahihna ding a thalawh ahihna hi nawn peuhmah lo. An suina duk duk duk, duk duk duk, duk ci. Kei thangno zi hing, duk duk duk. Zasan gawi, zasan gawi na, gawi duk duk duk. Tanakha zut, zut. Kei thangno zi hing. Zasan gawi duk duk duk, kei thangno zi hing a cihna ta. Mate, ankuang, nidang a a inn uh ankuang um pen thangnote in ankuang um ta. Kei thangno zi veng aw. An keu khat a hawm ciang a thak kha le. A thak le. Kei thangno zi a ci ta. Mate. Tua pen gupna a thalawh hi nawn lo. Jesu tawh a kitenna ding a thalawh hi nawn lo. A pasal tawh a kitenna ding a thalawh hi nawn lo. Jesu a ahihna, a gamtatna tawh a lahna hi ta. Topa in thang ta hen. Jakob lian 2 neu 12te hong en leng 19 pan a sim a, gamtatna om lo upna a si, upna om lo gamtatna a si. Mata. Tua man tua pen leitung piancil a kipan na upna tawh na cihna Hebru lian 11 bung na sim le cin maw? Adam bel pasak kei na, Abel pasak mate. Abel, Noah, Enoch cihte ang pasak sak a. Upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo hi. Abel te zong upna tawh hi. Abel te singgah nek tawh, nek ken cih tawh gupna ngah hi ci-a dawimangpa kawl ngian hong zang. Taya hawsia tampite hong gente um nawn ken. Topa in minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho hun hi a cihte zong en pang ni leh. Kha Siangtho hun pen hiah Manglai le ei lai simkop leng. Hih ka Lai Siangtho pen Sia Rual Cin hong piak hi na, a piat ding a Zangkong ah ka va huh le a vante ka va pek kingsak le hih hong pia ve. King James Version, King ci ciang King kumpi Zim in a pawlpi at hi lo maw. Kumpi ngiat hi a tho a le Mangkang kumpi Zim. Tua ciang kumpi in at ciang a pen amau doctrine tawh kituak at lo in a man a at a ve. Tun Tuiphum ten let tina hih bang man nawn lo ve. Amau upna tawh kituak a hong let ta ve. Tua ciang hih bang a, tua ciang a Mangpau kisiam sang ci ken la. Piancil a lian 1 bangah Kha Siangtho hong pahpah hi. Leitung a piansakna bang. In the beginning, God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the water. The Spirit of God. Topa Kha Siangtho huih bang nung hi ci. A ei lai a simsim bawl le. Topa Kha Siangtho cih kammal pha kei mate. Topa Kha Siangtho cih. Awng thawlpi ahi hi, tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Pasian huih ci kiukiau a le. A hiang Manglai ah Pasian Kha Siangtho ci ngiat a le. Tua ciangah tulai dawimangpa Kawlngiante Kha Siangtho in hong ci pen leitung piancil Kha Siangtho Jesu Pasian hong tangkhin cih na na tel ta un. Tua inah Pa, Ta, Kha Siangtho pen piancil pan kikop zo hi. Hebru a lian 1 a neu 5 ah tua pen tu a diakdiakin ei sanggam ZPC ten pen Jesu khat bek hi. Pasian la Pa, Pasian la Jesu, Kha Siangtho la Jesu hong ci ten. Tua pen hong gen thei pen gupkhiatna tawh kisai bawlkhiat puahphatna pen Pasian in Ta le Kha Siangtho te kum kei ci mawkmawk a. Ahi hangin ah Piancil a lian 1 neu 26 a bang ci te le eima lim, let us make man ci te mate. Eima lim eima mel sun in ah mihing bawl ni ci tektek mate. Ahi na ei a ci ciang a mi, mi pen ei ci ciang mi a tawm pen bang lai ta? Nih, nih pen ei kici thei lo. Bang lai ta a tawm pen? Thum. Nih ciang no tegel kici bek a. Thum ciang ei. Thum tung seh ei kici. Maw. Let us ci kammal zang a. Let us. Tua ciangah Kha Siangtho Jesu. Tua ciangah UPC te bel ka kikup uh ciang tua pen vantung mite tawh a ci hi ci. Hebru a lian 1 a neu 5 pan a simsuk le cin. Gupkhiatna tawh kisai thu hi ta leh bangbang hi ta leh Pasian in vantung mite tawh thu kikum ngei lo hi ci. Jesu le Kha Siangtho tawh kikum hi ci. Tua ahih man tuni-in ah telsiam ding Topa'n thupha pia tek ta hen. Tua ciang Kha Siangtho cih kammal hong ginkhiatna Lai Siangtho mun dang en lai ni. Late lian 51, a neu 11. Late lian 51. Ciapteh sa ka koih hi napi in, a sim masasa te a manlang theithei na hong simsak le cin zong phamawhsak ngei uh e. Late lian 51, ei pau in ah deihtakin hong sim la, ken Mangpau tawh na na enkhol ning e. Late lian 51, tua bel zong ahi bang lian at in ah kician bilbel, Mangpau zong sim kik kul nawn kei. Late lian 51, neu 11. Bang ei ta? Tua bel a man bangin na Kha Siangtho ci lian maw. Tua leh hih Isaiah hun i cih pen AD kum 600, BC, BC kum 600 kim pawl ahi ve. BC kum 500, kum 500, kum 600 kim pawl hi na. Tua in ah Kha Siangtho in ah na sem ta. Kha Siangtho cih pen mimal le Kha Siangtho nasepna mah, pawlpi bup le Kha Siangtho nasepna mah. David in ah a thungetna, ka sung pan na Kha Siangtho la ka ken ci. Tua ciang ah pawlpi le Kha Siangtho a na genna pen Isaiah 63 a neu 10 na le la bawl a. Tua pen hih pen Kam Khua Thang in ahi lian nung let ken Manglai tawh sim kop kul cin maw. 63 a neu 10 ah ei lai sim cin maw le. Ahi hangin amaute in leh lo uh a, ama Kha Siangtho a dal Ama Kha Siangtho a dahsak uh hi ci. Hih tengah zong kiciamteh ve, tua nuning simna laibu maw. Hih kei laibu sungah pen tua ci nawn le. But they rebel and vex his Holy Spirit ci tektek hi. Israel mite in a Kha Siangtho dahsak ahih manin ah Topa in ah a galte hi milimte khut sungah pia kik hi ci. Tua ciangin ah a dang a Lai Siangtho mun bel na na ciamteh nawn kei in ah, tua biakinn lam dingin ah Kha Siangtho siamna, Kha Siangtho in ah pawlkhat pia in ah lettama siamnate pia cih khat om mate. Tua zong om, tua ciangin ah a dang zong om lai. Saul bang Kha Siangtho kha nin in hi in ah David in ah Kha Siangtho tawh lungkimsak ci khang maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lui sungah pen Kha Siangtho hun kei a ci ta dingin ah tua mun teng zong kicing pai. Tua ciangin ah Jesu sing AD khit ciang ta hun hi a cite a ding a man lo zia pen Korintu masa lian 10 a neu 4 ah en leng Paul in bang ci ta. Tua suangpi pana hong phulkhia tui a dawnte nuntakna nga, tua suangpi pana hong phulkhia tui, tua suangpi in pen Jesu hi na ci ngiat e. Tua ciangin ah Mosi le Israelte hun in ah Jesu zong gamtang khin, Kha Siangtho lam gamtang khin, Pa lam gamtang khin hi. Tua ciangin ah tu hun leuleu in ah Jesu Kha Siangtho Pa hong kikopna in ah pen i thunget ciang bang Pa sak masa i ta, vantung a om Pa lo sak, lo masa. Tua ciangin ah bang huhna i nget ciangin ah Kha Siangtho huhna ngen. Tua ciang i thungen i tawp ciangin ah Jesu min lom in ah mate, huh. Pa, Ta, Kha Siangtho Pa sak den mate. Tua ahih manin ah Pa, Ta, Kha Siangtho pen leitung piancil pan tuni ciang dong amau kikop a na sem hi. Jesu zong tu laitak in ah siampi za sem in ah, palai za sem in ah, ei a dingin ah mawhsunna a zang siampipa hi. Stephen te hun laitak in ah, Stephen suang tawh kiden lup lian laitak dingin ah vantung ah in ah Pa ziat lamah tu Jesu mu, a hun lah kibang, a mi lah nih mu. Mate, tua ahih manin ah Jesu zong Pa kiangah om a, Kha Siangtho zong mimal a om hi. Pawlkhatte in Kha Siangtho pen vangliatna bek hi ci. Tua hi lohna pen Johan a lian 17 buk, 16, 17, 18 ah na sim le cin, mi min ta in pen hi hu cih khawng kizang a pen. Mangpau in maw, ei pau in pen amah cih kizang a pen. Tua ciangin ah ui le nuntakna nei lote tangin pen it kizang a pen. With it cih khawng kizang a pen. Ganhing le nuntakna nei lote min ta in ah pen it mate kizang. Ahi hangin ah nuntakna nei pongpong pen he, whom, who cihte kizang maw. Tua ahih manin Kha Siangtho pen Jesu Pasian banah mimal khat hi. Tua ahih manin tuni in ah tua pen a telsiam dingin Topa'n thupha pia tuk ta hen. Tua ahih manin ah Jesu hotkhiatna pen lawmte a gen ngei mah bangin ah hotkhiatna, tatkhiatna mate, salvation, redemption cihte zong a tuamtuam in ah na na khensuk mate, deliver cih khawng mate, a tuamtuam na na khensuk hi. Tua hotkhiatna pen limcing pen Israelte hun ah a limcing pen tu hun a dingin zong ei a dingin ah limcing na hi toto hi. Egypt gam nuntak zia pen mawhna hun sungah i nuntak zia limcing hi a, Egypt gam pan singlamteh tuuno gawh lian pan i pianthak hun hi a, Jordan i pianthak khit ciangin ah Israel mite in tua hotkhiatna a ngah khit ciangin ah Jordan gun a kantan ding om lai hi. Tua Jordan gun kantan ding Jordan gun pen Jesu nih veina hong paina limcing hi. Tua Jordan gun a kantan khit ciangin ah Kanaan gam hong tun ding hun pen, hong tun hun pen vanthak limcing hi. Tua Egypt gam pana hong pusuahkhiat le Jordan gun kikalah Israel mite hon khat hong si hi. Jordan gun hong kantan lian ciangin ah Israel mi kum 20 nuaisiah le Joshua le Kaleb bek Kanaan gam hong lut thei uh hi. Tua mate pen nu le pa mawhna bawlna hang, Sabbath tan zuih nuntaklohna hang ahi zongin, a tuamtuam hangin ah thahna a lomlom thuak uh hi. Mosi te, Aaron te, a langpan Datan te lei sungah kinuamvalhsak hi. Tua nangawn Pasian in ahih ciangin ah Pasian pen lauhuai lua hi ci-in pawlkhat ten kihta zaw in Pasian nungngatsan hi. Mate, tua ahih man tuni-in ah Topa in ah eite hong it hi. Topa in eite hong sam den hi. I sansa upnate i khahsuah loh ding Topa in ah eite hong don hi, hong pi hi. Eite pen hehpihna hun, probation. Probation khit ciangin ah restoration pai lai ding. Restoration i cih ciangin ah Eden huan sung mawhna hong lut ma dinmun ah eite aman vanthang a puahpha kik ding hi. Tuni-in ah Eden huan ah Adam le Eva pen hong kihawlkhiat ciangin ah, a hang Adam le Eva in ah tua a huan pen mu thei nawn lo, a hang mu thei nawn lo hi lo in ah, gal mu thei uh hi ci a. Leitung piancilna ci, hih bangin ah mualte, guamte cih zong om lo in ah, mual pen singkungte bawk litlet in ah, nim dildial in ah om hi ci. Ka upi tanu Seventh Day a suah ma-in ah mangmu in tua tawh Seventh Day suak hi. Tua pen Topa Jesu in ah a lukhung ah nuntakna laibung phen in ah, tua laitak ko tui phum in ah, Topa, ka min a ki-at nai hiam, ka cin, na nuntakna step khat paito lai in hong ci. Tua khit zawh khat vei a mang man leuleu in ah, Topa Jesu le Ngente Seventh Day teng pen Topa Jesu in makaih in ah, Jesu tawh mun khempeuh ka paikhawm ding hi cih la san, singkung bawk lo panim dildial ah paipih in ah, Topa, kei zong ut sing ka cih leh, nang pen na nuntakna kal khat na suan lai uh lawm cin. Tua ciang Seventh Day sung pan za a tep simsim, tuibuh a muam simsimte pen a nunglam deuh ah a om hi in ah, tua lo a tha taktak pen a mai ah a pai in ah, tua la a san a pai in mual a khum uh ci. Tua a mat nungsang pen om thei nawn lo. Sia Lal Phuh bang laitak mah a mat Mangpau tah etletsak in ah, leitung tua Sabbath School a gamdang tangthu ah atsak a ve. In, tu dong amah kip lai in ah, Aizawl ah amah zong kamsia in ah pasal thumna ahi, Luseite pute khat, amau le huan nei, tua a huan ah, amau sekul ah a huan in bang maw. Tua bang dan tu dong nungta lai uh maw. In ah, Zen Ngaih Vung hi in ah, amah pen tu dong a kamsiatna tawh ci ni, a nu pen a pan galkap tumna, a nu pasal dang neihsan, tua tawh hong tagah toto. Pasal ama zong pasal tuak pha lo, a hang a upna khahsuah tuan lo. In ah, nu le pa ten, u ten sam tawh kai, Sia Lal Khup inn pan kai, inn dong khawl tuan lo. Tua ciangin ah amah pen tu dong kipsuak maw. Tua ahih manin ah Jesu i upna hi in ah i sam hong kikaina hi a, hong kisanna hi a, natna sanna i thuakna hi a le eite thuak nai lo, gensiat ciang bek mah. He nu he pa mi gensiat a si mah. Tua mah, mi gensiat a tua dei doi dei doi. A tagol kawm in ah vak vak in ah mi gensiat sia. Mate. Mi gensiat ciang pen doi thuak lah mahmah la, i lungtang bang tangtel sitan bang lian thei ve, mi gensiat ciang bek mah. Paul ute nungzuite bang lah tan thuak mah. Tuni in ah i upna khahsuah kei ni guai, mate. I sansa upna bangzah ta in ah mite in bawlsiat a khahsuah kei ni. Den a cih mah bang restoration hun hong tung ding hi ta hi. Puahphatna hun, Eden huan bang kik ding hi ta hi. Tua Eden huan pen Adam le Eva in gal muh theihna ci, a tate zong makaih zel in ah, tua vantung mite in ah Eden huan kong a cin zong mu hi ci. Tua pen Adam le Eva in ah a tate hilh uh hi ci. I nun hi a pen i luah nading hi. Hi a pen ni khat ni ciang ei a ding hi. Topa in ah a sicip ding deih lo in ah, ei tang in ah Jesu tuuno si tawh hong tan a, eite pen Pasian hehpihna hang ah gupna a ngah ding hi hang tate aw. Upna pen khahsuah kei ni in ah, kalsuan toto ni cih pen nisim nuntakna Adam le Eva in a tate hilh toto hi ci. Topa min tawh na ngah ta hi. Tuni in i tate tua bang hilh na hiam? Tuni in i tate i tute Topa tungah i ap ding, tua dinmun bangzah ta nuam ding hiam? Leitungah sum le pai zong in ah, nuntakna tomno a ding inah tuni inah ha kan hanciam kei nangawn mite hong deih theih nading ka sam a kangpipi, sam vomza zutin ka sam tomsakin nungakte hong pahtak theih nading inah ka sam ka vomsak sialsial hang. Mate, tuate tom kha hi a, khat kan kimang lo hi, sawpsawp inah kha khat le lang ciang kang kik. A tom, a sam vomza i nuh hanga pen hi a, a po nai lo nuh kha lo i cianga hong po thak pen hong kang veve hi. Hong po thak pen kang veve i cianga tuni a tunglam a vomte pen bel kimelh sanga hong po thakte pen i khua kang liap lua vai ven. Tua ahih manin ah kei zong pen ka cidam nuam in ah saikhawng ah an pen aksa bak li kipia le bang nih ne ka huih sawh pian ka ve. Tua hi ciang tu teng bang tawm khat gawng suak kei ka sam met le na thau suak kei ciang met pang nuam nai lo. Tua ciang sa la bak li kipia pen bak nih khawng ne ka ciang gawng suak pian pawlkhat te a lungkham mahmah dan hang tua te. Tua zong nei tuan khol lo le ka lungsim pen nuam ve le maw. Tua ahih manin ah mihingte i kinosuahsakna bang hi thei tuan nawn lo. Ahi hang hia puahphatna tawntung nuntakna nosuah ding, i tunte kumpi 12 pha ding. Tu laitak a tom pen ei la kua mate. Leitungah Eskimo-te a tom pen hi. Amau pen pi 3 bek pha. Kei hih khua sungah nih vei mu ngei kai ve. 900 khat vei. A mel bel a lu bel gol bel bal in ah a mel pen upat mel in ah. Hih ci kem gam kei ve. Ci kem gam kei. In ah nih vei mu kai ve, hih kei a sin tha zang khat vei mu. Tuate pen amau omna pen vuk lak hi in ah, vuk pen a tunglam kha lai ciang ah khuat suk in ah a nuai a ngasate neu ah zing tawh nitak tawh ngasa peuhpeuh neu ah an teh piang thei lo. Vuk lak ah singkung po ci bang ngei na, om ngei kei mate. Sing teh ne thei lo. Tua man sa peuhpeuh neu man ah kum 30 bek nungta. Tompi thum a si uh. Ei lak bang pai leh tam kalkal ding. A inn te koi ciacia tam thei nuam bua. Ciacia bang. I buk no ciacia bang khat hi. An te zong an hai te na te koi cia tam. Hi cia koi lo lo te. Mi khan nek pen an ta hai khat. Wa te hi cia koi khat hi. Amau pen tam mahmah. Wa. Ina neu mahmah. Bang hang sa a neng manu. Sa neng mah nawi hun lai sa neng mah na kum bang a nungta, kum 960, kum 800 sa neng khit ciang tom sem sem sa neng khit ciang tu 140, tun bang za tom, kei bang tun 50 val bang hi ta mate. Kawlgam mi sancing mi khin kai ve, Topa thupha mate. Tua Kawlgam sancing mi pen hi a nuningte ai za tuamtuam om ta. Lo dang huai hi. A ngek tunga, a suah tunga si lam e, an Topa eite thupha pia hi. Tawntung, tawntung sih theih lohna mun. Kua teng ut na hi ua le, na khut hong lam sim ua le. A ut, ut na pin nungta nuam lo. Lai ong nuam mahmah in, en nuam lo. Tu nai le san tuk ku bang a mate. Keng lai sim ong nuam no. Ya sim in a, nungak khat ngai kha kai ciang a. A lai ciang a mel om te le ciang ka lai lon nga thei nga. A lai na ong nuam mahmah. Mate. Vantung gam tung nuam mahmah na piang mate. A nuntakpih zo mahmah. Thunget bang hoih sa lua. Gimna tawlna khol luanna lai peuhmah lo. A hang thunget ding pen baihsa lo na sep tawl in a. I musuk mai ni, i musuk sia. A zing ciang tua bang om thei lo. Thunget hoih. Kamsangnu bang bang ciam ci le. Thunget thu na kisap hun pen bang hun hiam ci le. Thu na nget nop loh laitak dawimangpa'n neh pen hi ci. Na nget nop loh laitak in ngen tantan in ci. Tua man tuni-in ah tawntung nuntakna Pasian in ah Eden huan hong bangsak kik nuam man ah, aman hong puahpha in ah eite hong ciam hi. Israel mite pen amau i khawh loh, amau i lam loh innte, amau i khawh loh huan singgahte ne dingin Pasian in na na koihto, deliver mate, na makaihto hi, na honkhia hi. Tuni-in tua hotkhiatna pen amaute in ah sang in ah a hihnate i tel hi. Israel mite in ah amau zawh loh ding Kanaan mite pi 12 a sang a thahat mahmahte sungthauh 12 laka sawmten hat la ti uh hi. Ei tha tawh nai lo ding hi hang, ei teite tawh kinai nai ding kei cia lungkiatna a gen mite khuan khat amah Joseph le Joshua le Caleb in ah bangbang le Topa Kha Siangtho in hong zosak ding hi. Ei tha tawh hi lo hi, Topa min thang ta hi. Joshua le Caleb te hi mi nih bek hi. Topa tha a muang mite na tawh a kalsuan ciangin ah amau khawh loh ante khaigahte nei, amau lam loh inn sung a mi. Tuni-in Malaysia i lam lohna mun, Tayin tha 30, tha 21na, tha 14na, tha 4na, aircon tawh a omsak hi. Tuate i om zawh nadingin ah cidamna, nasep zawhna thang pia hi. Topa min thang ta hen. Bang hang in ah phunphun in, luilui in ah, tautak in ah, na khitui luang saksak ding na hiam? Topa in hong it lua hi. Topa thupha i san pen ni khat khit ni khat sim ni. Mittaw khelbai tampi om hi. Khuamu thei lo tampi om hi. Khuamu thei ci bang bil bang lawng kha sia ngai te. Pala sia kha te. Tuna mi nih takin a cen ni. Khuamu thei bang ci kha sia bil bang lawng kha. Khuaza thei lo. Bengngong, mittaw, khua sungah tampi om hi. Ciang tawh zawt hi. Nang khua hong musak, bang hang biakinn zuan lo? Na khel hong baisak lo, bang hang biakinn zuan lo? Kam hong pia, bang hang mi gen siatsiat nading zang? Topa gupkhiatna gen nading zang ve. Na khutte Topa adingin ah zang khia ve. Topa in nang it hi lo hiam? Solomon kumpipa in mah ci, Thulsia lian 12 sungah a thukhupna ve. Aman hauhna, zi zong tul na nei e, nopsakna zong na ciam khin e. I tangval lai khawng pen a nuam tam ciat kiciam pang nuam kha thei mah. Tua zong a lauhuai mah ve. Sakol lamah nungak le tangval khat kikhawl in ah, video en in ah, sin pang ni ci mawk a ve. Tua bang dan khawng a nuam tam ci, sin pang ni ci khawng. Tuate tawh Topa i nial kha ding lauhuai hi. Tawntung nuntakna, tomkha nuntakna, nopsakna, lungnopna pen mihau tampi tak in ah sum tampi tak bei in na na zong uh hi. Mu tuan lo hi. Tuni in ah eite Jesu Gumpa in paisan a, Jesu nuntakna i deih leh tua nopsakna Topa in hong pia ding a khawmkhawm in ah Topa min thang ta hen. Tua man tuni in ah ute naute, vanthak thu pen Isaiah 96 a neu 22 le 23 sim pan hi. Vanthak omzia a thupi mahmah khat. Tua ciang 16 le 17 maw. Vanthak a pen dahna kahnate, natna satnate zom lo ding, kitotnate om lo ding, sihna zom lo ding. Tua banah Isaiah in pen Topa Jesu suah nading, a thuak nadingte zong na gen. Jesu nih veina hong pai nading gen, vanthak thu zong gen. Tua ka deih bulpi pen ah 96 a neu 17 ah a pen Jesu nih veina hong pai nading tawh kisai ah, biakna huan sungah a pai dingin amaute kisiansuah in a kisiangthosak, a laizanga om pen a zuite, voksa le a kihuaina le zusasa a nete beimang khawm ding hi ci. Isaiah gen hi maw, Topa gen, Seventh Day te gen hi lo. Tua ciangin ah 22 sungah ka bawl ding vanthak le leithak ah ahih leh keima mai-ah kip tawntung ding hi. Note kha det khat pan kha det khat, Sunday khat pan Sunday khat a cin ah, Sabbath khat pan Sabbath khat keimah bia ding nong pai ding hi. Tua ahih man tuni in ah leitung piancil pan a hih a kizom toto, vanthak tawh a kizom toto suak ding pen dawimangpa in ah hong hazat in ah hong lumlet hi. Jesu pen sisan tawh gupna ngah hi a cih phet in ah dawimangpa in zong khamtung gamah si hong buai in ah dawi biate in, vokno dawng siampite bang ngian siam ka sak mahmah bang hiam cih leh, si a bawk ding ciangin ah akpi tui lai le vokno dawng ci sese, ken lamdang sa lua. Vokno dawng sese le akpi tui lai ci sese. Amau a sin a lung a sa takte na thei ahih ciangin tua ngimna te zong a na ci nei hi le. Akpi a tui lai pen thau pen maw, lim pen, a sa lim pen. Tua ciang vokno dawng pen a sa pen nek nop in teh na pai ciang a vokno dawng na ci. Tua a si pen Jesu sisan hang tawh gupna kingai cih pen dawimangpa in zong si tawh nong biak uh leh na ciu dam ding hi. Tua na na zang pai. Maw, tua ciang a, Jesu hong suahpih in a, dawimangpa na za leuleu in a, Herod kumpipa zong in a, naupang kum 2 nuaisiah na that leuleu. Tua zong Jesu pen dawimangpa na nungzui pah lianlian hi. Tuni in zong dawimangpa na nungzui gige, hong vil gige, na gei a hat uh kai in a, tu he a hai, lau sek in. Vantung mite nong kem hi, na ta. Tuni in a, Topa in a, ama i bawlsa, a bawlsa leithak vanthak ah eite hong tunpih nuam ahih manin a, lungkim in khota om ni. I sansa upna, i sansa gupna thute, Pa, Ta, Kha Siangtho hun cia hong khente, hun khennate um kei ni. Thukham hun, hehpihna hun cih bang lo hi. Roma a lian 6 a neu 15, hehpihna khut nuai-ah na om uh a, thukham khut nuai-ah na om kei hi na ci bek hi. Thukham hun ah ci lo hi. Hun khenna pen dawimangpa kawm ngiat hi. Tua man tuni in a telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciang a khat hong gen lai ning ei. Gupna ngah nading in a i mawhnate i pulak kul, kisik kul hi. Mawhna bang hiam cih tawh khat hong gen nuam lai bang hi. Mawhna bang hiam, thukham palsatna hi. Johan masa lian 3 a neu 4 te a om hi. Tua tawh kisai gentehna khat ka thugupna lam ding in hong gen bang hi na. Laituite khat pen sumbawl om hi na. Tua sumbawl pan palikte a bawlsiatna a henbek ding mah nahte keu a puak nop mahmah ding, a tai ciang a, a taipih zawh lel ding mah buai ve. Tua leh palik thum galmuh, a galmuhna pan a mah na tai thiangthiang pa, a palikte a thau tawh bang tawh, ei a pa tai ahih ciang pen bel van kham pua ding hi ci. Tua ci lo, a masa pen palikte in galmuh ciang a, amah nawhpai ciang, na nawhpai ken, bang pua na hiam ci, suang ci. Aman bel tua gun suangte, suang tang hi ciacia, li khawng pua ci. Suang bel i bel bel ai ve. Suang ci ci a pai ciang maw. Tua suang ci khit ciang amah nawhpai semsem, a palikte nawh delh semsem. Tai kei ve ci, tai semsem. A tai ciang a tua leh, amah delh semsem. Hei, na tai lai leng kap ding ci. Kap ding ci ciang bel khawl sa mai ciang. Gim lo mah, palikte lah ciltui kai kei ta. Hua, ci kei. Tua ciang a palikte, bang ciang nang kong kingsak liang tai. Suang pua ai ve. Tua leh na suang pua lak. Lak. Hih suang hi lo maw bang ciang, hih suang pua kang tai. Kawlgam a tai kitham lua kei ci cia. Kawlgam upadi a tai ken ci thukham om lo ve. Tua palikte man thei hi au lo ve. Tua ciang thukham pen mawhna hong lak dingah a kikoih bek hi a, gupna hong pia hi lo. Tua mawhna hong lak thukham pen i lungtangah Kha Siangtho hong hatsak ta hi. Gupna i ngah ma-in ah, gupna i ngah nadingin ah, Jesu kiang i zot nading, Jesu sisan le Pa hehpihna i ngah nadingin ah, mawhna ahi thukham hong lak in ah, Jesu kiangah i zuan hi. Tua pan ah Jesu in hotkhiatna hong pia hi. Tua hong piak khit ciang i thum i mawhna, i kisik mawhnate pen en Kha Siangtho in ah zuihzawhna thang pia leuleu hi ci-in ah, Johan masa a lian 5 a neu 1 pan na sim suk lecin, Jesu Gumpa Honpa sa upna tawh na khempeuh i zo hi cih eite in ah, Seven Day te in ah thukham gamtat pha tawh in ah i upna Kha Siangtho hatna tawh a zuite hi hang. Mawh thei mang, khial thei mang, Kha Siangtho zuisak zo hi. Lungkia thei mang, lungkimna Kha Siangtho pia kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua man tuni in ute naute aw, tua hong kigen thute pen khasum pia khat zong ka sanna hi lo hi. Gawltak lian kong gen pen kei a ding zong hi tuan lo hi. A telsiam dingin ah Topa in thupha pia tek ta hen. Tuni a kipan Topa in gupna a ngah mite tawntung nuntakna a bawl thak ding vantung gam pen hih leitung mah hong kiphut ding ahih manin ah, Jesu a kahtohna tanluan mual mah hih leithak hong kisut ding a, hih leithak tawntung nuntakna a ngah dingte i hi hi. Hih leithak a luah dingin ah tuni in ah i sansa upnate nusia loin khahsuah loin ah nuntakna beizah dong dingin ah zet bawlsiatna ahi zong phuakna i neih hang nui hiuhiau sa in ah a thuak zo dingin ah Topa in thupha mi van pia kik ta hen.